Имидж оптика компани 20 ҫул ытла куҫ сывлӑхӗшӗн яваплӑ. Чӑваш Республикинче компанин вунватӑ уйрӑмӗ ӗҫлет. Шупашкар, Канаш, Улатӑр, Ҫӗнӗ Шупашкар, Етӗрне хулисенче вырнаҫнӑ вӗсем. Клиентсене паха та ҫӗнӗ йышши линзӑсемпе куҫлӑхсем сӗнет. Чи кирли кунти хаксем халӑха тивӗҫтереҫҫӗ. Имидж оптика компани ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсене те хутшӑнать. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче ачасене ҫивӗч куҫ парнелетпӗр социаллӑ проект пуҫарса янӑ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх енчен хавшак ачасене куҫлӑхсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Ыркӑмӑллӑх уявӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Доброта, она как мама, нежность, счастье, доброта. Сделать добротой все очень интересно. Тӑхӑр ҫулхи Александра Осипова уява ятарласа сӑвӑ вӗренсе килнӗ. Ҫапла майпа ырӑ ӗҫ тӑвакансене тав тӑватӑп тет хӗрача. Паян Александра пысӑк парнене тивӗҫрӗ, ҫӗнӗ куҫлӑхлӑ пулчӗ. Ачасене ҫивӗч куҫ парнелетпӗр социаллӑ проектпа килӗшӳллӗн 50 ача ҫӗнӗ куҫлӑхлӑ пулчӗ. Вӗсене хатӗрлес умӗн кашни ачан куҫ сывлӑхне тухтӑрсем ҫирӗп тӗрӗсленӗ. Такое счастье, когда улыбается ребенок. Ачасем кулни вӑл пысӑк телей. Вӗсене кунта ҫамрӑксен театрне килме те ҫӑмӑл пулман. Пирӗншӗн питӗ хумхануллӑ тата ку нихӑҫан та манӑҫа тухмӗ. Ырӑ пуҫарӑва Имидж оптика компани, Эслер Люксотика, сусӑр ачасен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсен Ачасем пирӗштисем регионти общество организацийӗ тата Раҫҫейри юристсен ассоциацийӗпе пӗрле йӗркеленӗ. Есть определенные ограничения у этих детей. Ку ачасен сывлӑхӗнчен уйрӑм чарусем пур. Ҫавӑнпа та таврари тӗнче туслӑ, ҫутӑ та илемлӗ пултӑр тесе паха та сывӑ куҫ парнелес килет вӗсене. Наша приоритетная задача Пирӗн аслӑ ӑрури ҫынсен тӗп тӗллевсенчен пӗри – ҫамрӑксен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑмалла тата ӑна упраса хӑварма пулӑшмалла. Ачасен куҫ сывлӑхне Имидж оптика компани тухтӑрсем маларах тӗрӗсленӗ, ун хыҫҫӑн куҫлӑхсем хатӗрлесе панӑ та. Уявра кашни ача савӑк кӑмӑлпа юлчӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем тантӑшӗсемпе хутшӑнса кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ, ҫӗнӗ юлташсем тупрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх уявӗнче парне хыҫҫӑн парне пулчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Конек-горбунек» спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Искусство чӑнласах сипленине тухтӑрсем те асӑрханӑ. Ачасен кӑмӑлӗ ҫӗкленет, вӗсем самантлӑха хӑйсем больницӑра пулни пирки эмелсем, йывӑр процедурӑсем ҫинчен манаҫҫӗ. Ачасене ҫивӗч куҫ парнелетпӗр социаллӑ проект йӗркелӳҫисем кун ҫинче кӑна чарӑнса тӑман-ха. Малашне те ыркӑмӑллӑх акцийӗсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Иритков.